Reit ta, beth ydy arwydd o cad y llecyn yma i fi? Wel, reit o'n cwmpas ni mae hen chwaral ar dop mynydd cefn du, lot o dyllau dyfnion iawn. Dim pan oedden ni'n blant go fawr, oedden ni'n dod yn aml i fan hyn i chwarae. Sa ni'n cael mynd ar gyfyl y lle erbyn hyn, wrth gwrs. Y profiad o gipio cadair yr Eisteddfod mewn 3 gair. Trist, arswydus a braf. Newyddiadurwr bardd yn te awdur ydw i'n benna. A deud y gwir, dwi'n gweld gwahaniaeth rhwng ddim un o'n enw hynny, maen nhw gyd yn perthyn i'w gilydd o'm rhan i. Rhyw fath o gofnodi a dehongli pethau ydw i, weithiau trwy golofn bapur newydd, neu stori bapur newydd, weithiau trwy ddarnaryddiaeth a ambell dro trwy farddoniaeth. A'n aml iawn yr un peth sy'n ysgogi'r cyfan. Sydyn ydw i am ganu'r saxoffon? Wel, mae'r ffaith bod gennau saxoffon i fod yn gyfrinach a mae yna reswm da iawn am hynny. Be di chafbwynt yng ngyrfa fi? Wel, yr ateb hawdd, wrth gwrs, ydy deud gobeithio nad ydy o'm di cyrraedd eto. Ond allai'm deud bod fi erioed wedi meddwl am ein siŵr o ran gyrfa broffesiynol bod sefydlu golwg a'r ffaith y bydd o'n dathlu chwarter canrif flwyddyn nesa. Mod i a 2 neu 3 arall wedi llwyddo i wneud hynna, mae'n debyg mae hynna ydy'r chafbwynt. Hoff golofnydd. Sori, fi stopio hwnna. Hoff golofnydd, rhag digio pobl dwi'n ei nabod, mae ai am Frank Keating. Y marn ni ar wleidyddiaeth y Gymru fodern. Gobeithiol, anobeithiol, addawol, rhwystredig, cymysgedd fel yna. Ysgrifennu o brofiad neu o ddychymyg. O brofiad yn benna ond bod rhaid lliwio'r profiad yna fo dychymyg. Ac i radda be ydy dychymyg beth bynnag ydy dod â gwahanol rannau o brofiad at ei gilydd. Be ydy sefyllfa'r wasg yng Nghymru? Wel, ar lawer ystyr mae sefyllfa hi'n wan iawn. Ond yn rhyfedd iawn dydy sefyllfa'r wasg Gymraeg ddim gwaeth na sefyllfa'r wasg Saesneg. Tra bod rhai papurau lleol Saesneg yn dal yn gry, mae gennym ni'r papurau bro. Ac os medrwn ni adeiladu ar yr hyn sydd gynna ni, papurau bro, golwg, barn, y Cymrog yn y blaen, a datblygu hefyd i'r byd digidol, y dechnoleg newydd, os allwn ni wneud hynna, mi allwn ni fod yn obeithiol. Iaith fyw neu iaith gywir? Wel, y gwir ydy, os nag ydy'r iaith yn fyw, fydd hi'n achywir nag anghywir, felly'r peth cyntaf ydy bod rhaid i'r iaith fyw. Reit, atebion sydyn, newyddiadurwyr neu wleidyddion, y cyn neu'r polyn lamp, newyddiadurwyr. Papur newydd neu gylchgrawn, mae'r ddau neu pethau gwahanol, ond mae rai fi ddweud cylchgrawn. Cadair Pethe neu cadair yr Eisteddfod? Wel, mae cadair yr Eisteddfod yn harddach a dwi'n cael ei chadwy. Sut brofiad oedd y gadair i fi? Braf a neis iawn cael dod yma.